Kirite wirene tukethira twina Ucelo Kaimenyi, ni abisa kiri obisi ya seneta. Turenda kumurika mantu yaigie ukiria ayuthi, na kinya mantu yaigie michetho na siasa iria ithiurungite mantu ya yonthe. Itumi ni, ikarikanwa 2 weeks ago ni kurari na tournament ya Women Rep, ntere Chiembe na Arora, na thaa ii nindi kwina sport ingi citithitwe na mbere ni Senator wa Meru Kathuri Murungi, na arigwa tournament ii ni ya empower youth because county ya Meru ni yaremerwe ni kureta michetho, na ndona kinya MCA kirikaro kiria barari kia weekend kia michetho, bakiuga mbeca ciria bekire cia sport ni ciethire ikieberwa, kwou batiumba kwithira bakibwithia tournament ii ndene ya ward cio. Nabo aria nibo ba kisiasa bariuga ii ni siasa ikuringwa ya mwaka yo 2027, barikira michetho ii kenda beta kuringa nio siasa bakiuga nio baseti bakwithira bakibwithia. Is it so, ni siasa ikuringwa, ayuthi betumika in the name of ya kwiringira ndebe ya 2027? Twina abisa uu, Kaime akethire tumenyethia michetho ii ni mbi, na siasa icio thiurungite mantu yari ni cia mwaka wa 2027. Aria na batu kulukira 40188 nio namba yetu SMS, turi live kiri Facebook, turi live kiri YouTube. Kethira nkithoma ntumiri cia kuria tugwita na mbere na mubango uyu. Karibu sana bwana Kaimenyi. Thank you. Imbega sana bwana Edward, nontu bwa kungwata ugeni ndene ya Weru TV. Njukie opportunity iji mbere ma nkethie mutegeri wetu, mwire muga, no ringi muga. Secondary mbuge from the onset, set records straight. Michetho iji itite na mbere across Meru, Senator Kathuri Murungi gukurukira Kamashinani Foundation, kana tournament ya Kamashinani Foundation, guti no iguciana na siasa completely. Completely. Nontu number one, excuse me. Sorry. Kinya baria baguchetha, batiambite kuurua ethira ibaringire kura, kana kethira bena kura, kana kethira ibandi biao ibia constituency iria baguchethera, kana ward iria baguchethera, na guti no in any case kuratuika baria baguchetha be compelled kuringira senator kura iria akenda in the future, kana boru inyi iria ciaringi in the past. So it is nothing to do with politics. Secondly, kura cikaringwa 2027. Narua twi the year 2024. So twi kuraja na nteto iu ciegenie na kura. So ikeja kuthi mantu jegie kura, jaringija nara 2026 kana 2027 twitite kurene. So it is nothing to do with the politics. Number two, it is true. Uu, from maybe ki opening remarks, uu omipute i vacuum irio. I vacuum senator onete. Nontu thirikari ya county ya Meru ina mbecha ciegie antu babethi, na ina department ya antu babethi, department ina inya mwanka CEC. But so far, tutirona county ya Meru ikiumba kugwatira antu babethi gukurukira michetho na mantu jaja jangi antu babethi betha bakiumba kuthithia. So a big vacuum is there. So ja mutongeria, senator atiumba gukira akara apointite finger. And that is why gukurukira initiative yawe guciata chukari, guciata maybe endia iria riawe agatenga tubecha tukai, endia majani, endia, well, twinto tuu tunthe aringanira amwe, agitaga antu mucharene, mwekuru wawe niwe agitaga antu kidogo kidogo, ienthea, well, baga put that resources together, ici ciguchethithua through Kamashinani Foundation as a way ya ku encourage antu babethi that talent ciao no cibatethie. Na secondly, kinya gutethia antu babethi, akiri ciao ciumba kwithirwa cigicoka kiri ngugi, gutethia antu babethi bethirwa batikwinyangira nara ki mbogita, unyui bwa ndawa cia kurebia, maybe nchobi, kana mantu jangi jaria jatikubatethia. So this initiative is nothing to do with politics. Na mbere muthikiria wetu na mutegeri wetu, Bwana Mutembei, Kamashinani football tournament is just one of the programs iria Kamashinani Foundation ikurun. Kamashinani Foundation ithiritwe ikirun other programs before, including program ya gwikiana cukuru, including program ya kureta ndawa, program ya gucwa itanda biria biareti cibitari cietu cia Meru, program cia mentorship kiri antu babethi. In fact, it's only that nteto iji cia mubira icio ciumirite na inya this holiday, but we have also been having events kana some kind of seminars cia antu babethi across. We have had them in several places. Na kinya weekend iji, We have some other programs running, especially iu cia kwariria antu babethi, kubamenta, baichwagairwa antu bakubariria kenda bomba kubakurikia muturire. So, ndenda kuuga this issue ya tournament is just one, he is offering solutions. Nontu, you know, sometimes womba kuuga ng'ania atikuthithia, ng'ania atikuthithia, antu bakaigua inya banoga i nteto iu. But now instead of saying so and so, uju ena mbecha iji atikuthithia na mbecha cienu, let me offer something. Kinya ethira ntiumba gukinya aria thirikari iringikinya, let me give that small, maybe slowly, kinya Kiswahili kiuga haba na haba hujaza kibaba. Okay. Now, ndira tudwela au kiri mantu ya sport na kiri ikaro bi kaime tukwona siasa bakigrace event ira, speaker, MCAs, bakiariria utumiri bwa mbecha cia Meru. So is it part of oversight kiri micetho ii? Mbuge, well, it is part of, but, you know, michetho iri ti ya thirikari. So we wouldn't say that i fully pass through Kamashinani Foundation, nakumba kuona opportunity ya kumenya imbi iri kiri community, nakumba kumenya, kinya, of course, akiuma kwawe, eta mwanka aria mubira juguchetherwa, akethira ija ntuku iria ingi twari na aria Charia, Mwanganthia ward, akiuma kwawe akurukirire barabarene cietu. So nakumba gutaka akerwa thirikari ya county ya Meru etenga mbecha yuga ni kuthithia barabara anga gukurukira MTF ri, is it true that antu baba bena barabara? So kinya agita gwita kuria biuria biu, atigwitaji kairi kwithirwa ejite kairi kuona. Already nonere nuntu nakurukire no etite gi tournament. So, to me, ntiuga program iji ni oversight, but it is also helping kiri kwerewa imbi ikwenderea ground-ine. So to some extent is helping kuthithia that oversight, but utiumba kuuga neyo nontu i program ya Kamashinani Foundation is not a government program. If anything, it is important Mumiru amenye that senators guti kiti baejagwa ni thirikari ya kurani programs ndene ya county ciao. Guti kiti baejagwa ni thirikari yumba kuthithia barabara. Guti kiti baejagwa ni thirikari yumba guchethithia michetho ja iria. Guti kiti baejagwa ni thirikari yumba maybe kweja na bursaries. So programs iria Senator Kathuri Murungi akurani is purely kumania na muuko jwawe, kumania na gwitenga kiri into biria Ngai amutharimite nabio, gucieja na tu out of self willingness. Na ndikanie muthikiria wetu, it is important to note, Senator Kathuri Murungi ambiririe guchethithia mibira tournaments back in 2010. 2010, 2010, 2009, somewhere there, atari agutwika inya MP wa South Imenti. Mbuga irio dream ya gutwika mujumbe, mbuga irio yario. Na if anything, ti lazima ithirwe mbuga inya nerio, nontu ejere gutwika MP way later after those years, riria ambiririe guchethithia mibira. Na twi South Imenti, yeah, I was able to note kuri timu imwe ntikwenda kumigweta na riitwa nontu teka kwindi tugukari kuja kumaketana and what have you. Yeah. Kwi timu imwe yaugire yongwa that au bakinyite timu iu yambaniririe na Senator Kathuri Murungi riria ambiririe tournament ciawe riu bamuniki ne ma Kamashinani. Irio timu iu yambiririe. Na narua timu iu irari one of the best teams kiri michetho ija irachethwa South Imenti. They were able to acknowledge that. Mbuge when Senator was big tournament yewe iti active, ibakuthwa bari busy in other tournaments, nontu initiative iria ambiririe, atambiririe acoka amiuraga. Ambiririe initiative, amikira inya, na acoka endelea. So mbuge from here, you know, riu turejete Central Imenti, timu iria ciari kiri FKF tournament, ciari just 26 teams. Narua, iria ciguchetha Central Imenti kiri timu iji ya Kamashinani Foundation, i team 57. Na and I can tell you, twitite uu twitite pole pole. Very soon and very soon, tukaigua Central Imenti ina timu inya yongwa about eight or something. Nontu, antu babethi bakiona ibakuigikwa, ibakwewa, ibakuumba kwana chance, ibakwewa facilitation na help iria yumba kwendekana, inya bongwa ibachitanairia. So, ndenda kuuga Senator nagwita ngugi njega, na Ngai namutharime. You know, Senator Kathuri Murungi natumite twaria raisi uu. So, Senator kinya ethira bati kiti, they can do something. It is true they have no kiti, but they can do something. Nontu guti muntu umba kwaga anything at all to do. You see, Kawira Mwangaza, riria ete ya ku oversight akiu ikirite Murungi ya ku oversight, athiurunkaa na kibao kiawe na mantu yawe ya Okolea. Is ka Mashinani Foundation another Okolea? Not really. You know, ndenda uni tuthithia gintu twita maybe fiscal analysis. Yeah. Kana twite ground-ine tugerie gutega ri, what is the impact ya nteto icio ijiri turinganie? Impact ya kunenkera muchethi wa mubira, muntu wina talent, opportunity ya guchetha, onania talent yawe. Impact yayo ni iriku? Number one, uku encourage muntu uju kwenderea kuitithia talent yawe ngugi. Number two, uku encourage antu babethi kwija amwe. Through, they can also think of doing other positive life building programs. No bathuganie inya ku invest be together, baria bakumba ku invest, no bathuganie inya kuthithia gikundi, self help group, kiumba gutethua ni maybe youth fund na iria ingi, nontu nubaretere amwe, nubaere opportunity ya gukaraniria amwe. Through the same program, tournament ja iji, you know, ugatega kieni kiria kia Ntharene on Sunday, kia Ugindo, kina antu babethi. Antu baria baringinyangiria kanya kao nchobine, irabune, gukunda bangi, what have you, they had no time for all that, nontu mashabiki ijajite gutega mubira, achethi ibaguchetha mubira jujungwa. So in a way, ni gutethia na inya mono gwita antu baria ki mantu jau ja kwinyangia uturo bwao, ikabachokaniria kiri muturire jwa muntu. What about this other program? Ntikwenda kumithukia, but honestly speaking, impact yayo kiri society imbi. Through Okolea, makobe ijejere nturene, aja kunyagua, aja gucindanirwa, ukiuma au uu, utigire kinya bamwe baunikangi, bagi scramble for gutunyana makobe jaria. Kuri bo utigire baunikangi, kuri bo utigire baringanji, inya bakethwa batiunikangi. Yani, ukosere more harm than inya utethio buria ugwo kuretete. At the same time, you know, kuri nangi ndirari ntuku ingi Central Imenti, Muro na aruria, wina Miru iga abo gaitina au uu, ndirigirwe gwitagwa Gitune. Twethira barabara inthuku mono na community yaumira kwaria na bautwi. You know, somebody told us, tukwewa makobe kenda twitaira njirene ekari uju kwaura, gutwika makobe jaja jagatumiragia antu atuthithirwa barabara, and I was like, could it be really the fact? You know, Okolea ke ku brainwash mathugani ja muntu, muntu agatiga kwirigira 14 billion ciawe cimuritira ngugi, akambia kwirigira kunenkerwa makobe ja ciringi 300. That is brainwashing. Igucokia antu nyuma. But mbitikiria tu ndege kundwera on that, so, but it is not. It is okay. So, ka Mashinani tournament na Okolea programs are not similar. Now, programs. Impact ya tournament imbi achethi baba uchetha mibira bakuona. Ni tournament ya constituency imwe kana ni nini ya county? Tournament ya Kamashinani Foundation iri cut across the whole county. It is only that iri run through twititie Abothuguchi West guchethithia team cia ward ya Abothuguchi West cionthe, twite Kiagu, tuchethithie teams cia Kiagu cionthe, twite Abothuguchi Central, tuchethithie team cia Central cionthe, Abothuguchi Central cionthe, tucoke kiri timu iu cikauma wondine, iu ciacinda wondine, cicemanie nacio ciringe final ya gucwa mshindi number 1, 2 na 3 na 4 ba constituency, the whole of the constituency now ya Central Imenti. Gukari au nandi gukari South Imenti. Twarikia au, at the same time, through twenderete Central Imenti, gukethwa kuri na michetho ingi enderete Igembe North, gukethwa kuri na ingi ikwenderea Igembe Central. Well, twitite ou per constituency, per constituency. Twarikia kuthithia finals cia each constituency now, it's when we come again. Timu iria ciacindire South Imenti, Central Imenti, kwa constituency cionthe across, Igembe North, Igembe South. Nine of them. The nine of them. Cicemanie nandi county gucwa mucindi wa county. Na mbuge at the first level, barikia tuguthithia finals cia constituency is when we are awarding them. Ibakwewa iewa at constituency level, timu iu yere number 1, 2, 3, 4, na timu yonthe iria participatire ina something to gain kuumania na Kamashinani Foundation. So, guti timu igwite ikari ubururu. So, barikia bakwerwa iewa ruria constituency level, ka twathirie nandi phase iu ya constituency, nandi twite twetere tutunganie constituency cionthe, kenda tucemania gucwa mshindi wa county yonthe. So this program is running across the county, na mbuge on Sunday again, Itwambiririe muchetho jwa kina mama, jwambiririe Ntharene, and it is something that is also ongoing, na kinya yongwa ikethwa igikata across the whole county. Again, mbuge somewhere next year, this is a very sustainable program. Tukethwa tukiambiria michetho ya under 23, under 18, kenda twithwa tuki bring on board still. So, i program ibanganiritue na ijiwe, we are starting here and the end result is here. Ya kwithwa bakiona tu resources kidogo, tukumba kubangania timu yao, kenda bomba inya kugura mubira kana something else, bomba kwithwa berimina kienine, kenda of course, in the future, timu iria maybe iraremerwa gukuruka ward level, itia constituency, maybe tukija phase 2 kana phase 3 ya the program, maybe timu iu igachithira constituency-ine through kuthithia vigorous trainings na So, kwithirwa igichetha kienine actively. My big question, Kaimeni, sports ni kinya rimwe kayukirwo ni asiasa na njira mwanya mwanya, because, allow me to quote, nkumenya ti part of agenda yaku, but women rep na arari na yeke, nukwona senator ina yeke, maybe next year county iye na another program ya sports. Abunge maybe babange cio. Why can't these leaders sit down, beya na program imwe yo promotes sports ndene ya Meru, na maybe baria bakethira baicinda to a certain level, bethira bakia promoted to a certain level? Mbitikiria ncokie kiuria giki in a different angle. Maybe that problem is not just in Meru. Okay. That is the bitter truth. Problem ya mibira kana ya kunacha antu babethi kubanenkera opportunity ya guchetha, iti Meru aki, iri across the whole country Kenya. Twina thina iu niuntu ugatega sheria cia maybe Gaming Act, sheria cia sports, iria twinacio Kenya, uma citikumba gucoka nara mashinani kabisa, ci pick team iria cia nthiguru ciithwa cikiewa utethio bwa kung'ana. And to some extent, the other day we had a discussion somewhere, na tworania imbi yumba kwithirwa igitumaga kinya watega Harambee Stars itukumba gu compete favorably na timu iria ingi cia level yayo ndene ya Kenya, sorry, ndene ya nthiguru. What could be the reason? Does it mean ka Kenya batina talent? Sometimes tweja ku realize it may not be the fact. Inya ugatega academy iria twinayo ya sports ndene ya Kenya, mambuge nandi National Academy ya Sports, of course, gukurukira Harambee Stars, ijukagia talent kuuma na, how do they scout those talents? How do they get opportunities cia gu scout talent iu? Ina bauma bambiragia na, where do they really begin? Watega, something needs to be done. Na ndenda uni gu challenge, especially members of parliament. Na aria tumite bwa nyuma, iturari, na ntikuba challenge ati abathukitie, no, but it is, you know, we keep on nourishing one another. Na the fact that itwabathurire tija kuuga kabaije bionthe bimwe itu tubatere kuthwa twibera kina na kina kiomba gututethia. Ukeja gutega nyuma uria tumite, mwanka somewhere last year but one, sheria ya NGCDF yatenga 2% ya mbeca ciao ciri mbeca cia youth and sports. But narua, NGCDF itina that 2% ya youth and sports. NGCDF, youth and sports, 2% iu ni yaritirwe, yachokua kiri environment nontu bwa intention iria thirikari iri nio ya kuanda miti 15 billion. So, riria discussion yejire kwongera mbeca cia gwikia kiri environment, i mbeca cia youth and sports ciaitirwe kiri NGCDF, ciaikua kiri mbio environment. To me, that was a loss for the young people. Mbere seneta ibwaga nontu ntuku ingi ndirigirua agitutarithia mathabu jau. Ugatara 2% ya each constituency in about 200 million today iri NGCDF. 2% of 200 million is about 4 million. 4 million times 290 constituencies is about 1 point what billion. Kiri youth and sports, muntu umwithi ethirwa akigain something kumania na mibira, ethirwa aki talent yawe ikia nurtured. Or alternatively, ti lazima inya chibachoke 2% kiri NGCDF. They can come up with a law through the national government, the National Assembly, mbunge, bakathithia sheria ya gutenga mbeca cia thirikari cia gwita kiri michetho directly, cia kung'ana mwanka uria cikethwa cikiumba gu trickle down mwanka kiri timu iria iri reserve kabisa. Kenda antu betu babethi bomba kwithwa bakia nurtured from the grassroot level, bomba inya nandi riu Harambee Stars yumba kwithirwa ikiona opportunity njega ya gu scout achethi, ya gu scout talents, and I think through that sheria they can frame it in a way uria tumba kwithwa Kenya twina team very strong ya nthiguru yetu, team ikumba yauma ara na aria ome, ikethwa ni kwithwa ikiumba ku compete favorably na, of course, kinya yongwa ikethwa ikionanagia diversity yetu ya Kenya. Twenda kwithwa tukiigagua Boriech bagichetha, twina kinya ba Kinoti na ba Murimi na ba inya bongwa bari timu nere ya Kenya. We really would wish that. So, nti fault every leader, nontu maybe tutari tukubera thithieni this and that. But I think also as young people, na kinya nontu inkwona FKF thaa ii ina atongeria vibrant, atongeria bakwerwa sport imbi, atongeria be concerned na sport. I think kinya bongwa nandi ka tukambiria kubariria, indegire chairman wao, itwari nwe finals cia South Imenti cia Kamashinani Foundation, na ndaigua chairman aria migambo imithongi mono. I think those people, kinya bo tukashare nabo, tugakara nthiguru as a people, twomba kwaraniria na baga come up na bill inthongi, maybe ika pushed in the National Assembly, ya uria thirikari yumba gu support the sports at the grass, you know, the issue is at the grassroots level, but for the county government, not just the county government ya Meru. There are some county governments cikuthithia bwega kiri youth and sports. Ntikwenda guquote any, but allow me tu kenda Mumeru eta kuthithia research yawe. The research, county Muturi, Embu bena Governor's Cup. Bena Governor's Cup. Yeah. Na iranite buthongi. Migori County, Governor's Cup yao yumbite gutuma Migori County yethirwa ina one of the best teams, not Migori but Homa Bay, iji ina Gladys Wanga. Ithirwite through Governor's Cup, bethirwite bakiumba ku come up na team very strong, na the other day ndirona team iu ya Homa Bay County igichetha TZ. Team ya Homa Bay County igichetha TZ na sponsored ni governor, na anything ya gutethia mwananchi. The only thing they did, the other day, mbeca cigwikirwa budgetine cia youth and sports, bagura uniform ing'ana ona, cieta kienine, cieta cikagererwa antu, ukona kinya juju wakwa wa miaka 70 maybe, kinya wengwa najukitie njeci ya mubira. You get to ask yourself, njeci iji igeta mubira ene ri? Na if anything, uniform is not the support that really these people need. If it is, ibachethe inya na inyancha biao bia reserve, lakini bena something kiria baguchethera, bena bakiumba kwewa support ya kuona trainers, bakiumba kuona support ya kuona referees bao bagitrainwa bwega kenda bomba guchethithia michetho, bakiumba kwithwa bakiona support injega ya kuba bring together competitions iu cionekana. So I would really want to fault the county government of Meru. Na mbire thirikari iji, na muno CEC wa youth and sports. I really wonder, wathuri uria uki, during your time, imbi antu bakarikana ira nwori CEC wa youth and sports na culture. Imbi tukarikanaga, ka tukarikanaga tu ipindiri bia gwita kugeranira uniform na ara kienine na kunengera bajuju beta nacio. Iria tireso cia siasa. It is important to tell them that. But imbiji batiji. You look very bitter. Na Kaime, tukire, you are a young person. Na every county ni ibati kwithira na empowerment cia youth programs, not necessarily sports aki. Yeah. Kwina mantu jamaingi muno yomba gukiria youth. Ya Meru ikwari na MYS. Riaka yakwire, right? Yakwire. Ti riaka, so, ni yakwire. So, in simple terms, imbi ayuthi ba Meru bakwenda? Uni mbuge ayuthi ba Meru ibakwenda kwewa utethio ni thirikari. Actually, ti utethio. You know, this is their money. Imbeca turite through taxes. And it is not small money. A whole department itekete ngairwa rubia. MYS yonka aki, yethairwa ina budget ya around 100 million o mwaka. MYS yonka, which was just one program under department ya youth. Department ya youth ina close to 300 million plus. Iria cijaki department ya youth. On the minimum. Aturume kujukia tu 300, a random figure. 300 million. 300 million ti mbeca cia mandazi. Yeah. And nothing is happening on the ground. MCAs baitite ngugi yawe gutenga mbecha bekira budgetine cia youth and sports. Batenga mbecha cia kugurira teams uniform, bekira budgetine. Batenga mbecha kinya cia gutetheria kuthiria ki budget ya mwaka muthiru, ibekirite mbecha cia kuthirikiria, cia gutetheria ngavana ku renovate a few fields across Meru. One of them was to be Githongo Stadium. Nothing has ever happened. Maua Stadium. Na Maua Stadium. Nontu the clueless leadership in Meru itikumenya kinya imbi ikuthithia. Uu ndienda kuuga atiri, antu babethi. Thirikari ikubanga budget ya mwaka ni wite clueless. That is clueless government. Clueless leadership. And as a people, we really regret. Nontu budget ya youth and sport, what has been happening kiri department iu? Imbi ithithitwe bururu. Itimu cigurairwa mibira cikirua no bwega ni. I no tournament ithithagua. Akinya indi abutimwira, akathithia tournament iu bwega, Governor's Cup akamithithia na akamifinance bwega gukurukira mbeca cia thirikari, Mumiru no amwende nkuruki, twikinya ndere ingi akethwa akimuririkana ihinda akwete tournament. Lakini atimenya, that is why I'm using the word clueless. Nontu atimenya, na mbeca cia thirikari. Mbeca i mwananchi ugiti taxes ciawe. But nothing is happening. Cionthe gacikuriwa, that's the fact. Nontu ketha cititite ngugi ri, inacigwita. Na cii budgetine. Imbeca cia Mumiru cikwinyanga. Ndenda kuuga atiri, it is important we say, Murungu omba guturingira kiama at some time, tukethwa twina thirikari ingi. Ngai aturingira kiama, riria agaturingira kiama. Murungu atwa that opportunity. I really wish government ya Meru yomba gwikira inya na urito bubwingi kiri gukiria talent cia mbeu mbithi. Talent cutting across kuma kiri uchethi bwa football, volleyball, badminton, we michetho yonthe iu ijikene, gwita drama, gwita kinya music baria baiji kwina. You know, kuri rio kwari na inya initiative ya kwenda kuthithia cultural center ya Meru, na aria kwa Njuri na Njuri ni eja na space. Nchiru. Nchiru. Na tithirwa iri just cultural center tu, monument ingi ja maybe museum or something. Ithirwa iri cultural center, ikirwe monka equipment cia theatre. Bethirwa antu betu, ana betu baria be talented kiri mantu ja performance art, maybe drama, maybe music, maybe gwe nteto iu cionthe. Baria inya cukuru mbuga baije kuringa choruses, solo, we biu bionthe narratives, bona opportunity ya gwita theatre. Uria tukwona bachipukizi na aria Nairobi gukurukira maybe Churchill Show and the rest. Inya Meru, twina ba Kiambambi na ba Koome, Charuruku na ba team na, well, we have seen them doing a lot of good thing as young people. Bena talent ciao. Itwonete kinya antu babethi na aja TikTok bakithithia tumichetho, ukwona muntu uju, talent iji ika nurtured, it can grow to something better. But the rudderless and clueless government doesn't see and realize that. Na ibo bena mbeca ciumba kuinvestwa, cikanenkera antu babethi opportunity ya kuritithia talent cia ngugi. So, Meru ni ituikite ni hub ya sports. Clubs iriuma outside Meru County ikanenkerwa opportunity ya ku own like Kinoru Stadium, bakethira bechethera ku. Kaime, do you feel Meru ni ikinyite to a point kwithira ina bo kinya bo bene club kiri ontu kiri FKF, baikie ligi ya Kenya, baikie NSL, bachetha ucokie nkuma ya Mumeru nontu since era cia kinya Meru Bombers mwanka thai, uti club kia Meru kiria kinya level iu ya uchetha. Twirane uma, we have clubs, individuals na private sector, baciejene gu support. Chonto Mitungu FC, Tulivu FC, Alsisia, Meru Police, Meru Police what? Kirabu kia police, kiria kithaa kiria ruria. We have Lare FC, Ngaya FC, irabu very serious, irabu biena mubira, chonto Mitungu FC iri Division 2. Azizia tu inde itwiji icethete monka yachethanira na friendly na achethi ba irabu very serious ba Kariobangi and what have you, bira bia Nairobi, bira bijikene, bira biena riitwa. It is only an initiative ya kuba some little resources cia thirikari na ci ejani na njira enjega, irabu bibi bikomba kuona resources cia kwiregister kiri NSL, bakomba kuona resources cia kwiregister kiri michetho ya Premier League cia Kenya. bakomba kwona mbecha cia kwiregister. Inya riria kweja Betika Cup and what have you, batiga gu struggle kana SportPesa Cup. Bakethwa bakiona mbecha cia gutonya kiri michetho iria. Ndenda kuuga uni, ndekere ikuuga u, but however much blame igeta kiongo kiri the governor, there is a team below the governor, imami, itije kinya imbi ikuthithia. All the way from the CC, Youth and Sports, chief officer wa department yawe, heads of department, baria be department ineu, they are asleep. And it is the high time, kethira ibantegete mbwire, it is the high time mbwire ngavana uma that department ya youth and sport is doing nothing. Kethira nwe uburigiritie kurita ngugi, mwire ni umenda kububuta ibwamwirire uma, but we have to help I think the young people. The governor atikwenda kwirwa nontu kiri manifesto ewe, na atariritie uria akempower youth, ubana, uba contracts, ba register company cio, baewe ngugi cia kuruta cia youth. Yes. So, atikwenda urikanua. Ikaratasine yandikite na kanyuene ga kuromba kura. Okuruka, no urirwi story iu. Amenya agurikia ukuruka ni pindi tu macinema. Na ndi, uni ndenda kwira department atiri, kena antu babethi batikaurire nja. Let us make this budget work for the people of Meru. Kinya bwingwa umenye at some point somewhere, kinya bwarikia bukuuma itine biu riria bukarouma, umenye bukethwa bwina answers cia gucokia kinya kiri mwene gutwa these opportunities. Of course, God at some point agaturia ri, ndigukua opportunity as a CC youth, imbi uthithiria antu ba Meru. Okay. Did you help kuona tari na chant? Then twinthe kienine twategere, timu iu inya itachindire. But a player in one of the, twinthe kienine twategere, timu iu inya itachindire. But a player in one of the teams, a player teams, a player, one single player, ari namba 10, ntikwenda gweta riitwa ria timu iria achethaira. One single player, ari namba 10, ntikwenda gweta riitwa ria timu iria achethaira. Antu baria bari mubirene juu South Imenti, ibakumenya achetha wing e bwa nthiguru buru. E 10, achethaira wing e namba 11, but njeci eri namba 10. Muntu uu, my friend, aringire mubira monka, everyone was like, kethira twina county ikuwork, tukethirwa twina team, tukethirwa twina team e county serious, injega, that kind of a person agichethera gi team e Meru County could go much far. Mbuge mbere na aria tumite, nuntu bwa utethio buria teams ciumbite kuona before kiri atongeria baria bakurukite mbere, including riria ajumbe batethaire mono michethone na inya sana. Meru niombire kuona inya achethi baguchetha narua. I heard that through FKF leaders, I heard that we have a player from Meru uguchetha Somali. We have a player from Meru uguchetha sijui another country in the Middle East. Ntirikana riitwa ria nthiguru iu, but it is in the Middle East. A player from Meru through, of course, michetho iri FKF, when leaders used to work and support Meru County. So mbire Senator ibwaga nuntu ati mami mbire women rep, Mama Safi, young people. I know that. Okay. I don't have to say everything, but mbuge thirikari ya county ya Meru, it is the high time mburi ya rais ya Meru ibabunenkere opportunity. It is the high time bwambirie guchuria atiri, imbi tukarikanairwa inthuki mbithi biria twatigire twabathithiria. Kinya bwaba mandibuti, mandibuti jagacoka jatambuke inya jathire. A muntu akarikana talent ewe umutethetie atia? Kinya bwata bwabagerera njeci iu, bwatigire ekuru na aria beta gutujaira nacio. Citijukia igita riraja citirathira, na cicoke ciuririe. But when you nurture one talent, one single person, ikarikanairwa in generations to come. Bari ciita bunge mashinani, wita kwona mirandi iria irikitue, na iria itarika, na ibarari ntere cia Tigania, ibarari Kenja, ibarari Kigucwa, ibarari Mikinduri, na kuringana nabo, barigwa mbeca iria ironekanire iriite kiri riboti ya control of budgets, ikionekana mbeca iu murandi iu wathirire nayo riwa, bari Absolutely a wrong move. Na mbuge indaugire inya ndi TV-ini iji, that time, uria wikirite kiratu, no amenya akimuingite bung'ana. Ba Margaret Nyokabi be Nairobi, batikumenya thina iria Meru yukurukira. Na mbuge, if anything, the problem that we have as a country, ikwithirwa twina corrupt personnel, almost kiri department iria nyingi. That is why some things are not working. Uma watega kiri report ya control of budget iria iraumire, mirandi imingi iria ikwonania ni iri i mirandi itithithitue completely. Thaa ii kwi barabara yugi ingenwe niyo kuthirikirua naria Buri. Bang'ang'ene mono ki report ya control of budget ni iri ya i 100% complete. Gutibio birathithitue buru ikiriwa. Ghost project. So which means mbeca iu ciaitirwe cieta kuriwa. Thaa ii ing'ang'ani kuthithua substandard, of course. Kenda ki kwonania biu biikiri kiri report ya control of budget biethua uma. Uni ndenda ni kuuga uma mbire Mumiru, you are not safe. Ntikumenya uria tukathithia nontu even those people that are supposed to act, the EACC, the DCI, tutirabona bagita kuuria imbi itumi kwina project ciri ki control of budget cikwonania ciri i na i project itithithitue. So, na iki itumi twera, twauga, kwithirwa twina somebody in power, kina inya ite mwananchi is wrong. Nontu definitely, guti sheria ikuuga muntu uri powene na backdoors akoraurwa kiuria atia. That is a fact, you know. Backdoor ate muntu na arari nye State House, na ari kiri mucemanio jwa IPEC. Gwita ti thina, but she is there through backdoor. Mbitikiria ntumire tu riitwa riu o tu tu na nte expound. Okay. But mbuge atiri, you know, muntu uthuri na kura, sheria ni ikirite remedy. Weia, wathithia project ja iji, remedy irio. Remedy imbi, ni iria MCA bathithirie. A muntu eki na backdoor. Ntikwenda ku expound nkuruki ya windi Mumiru namenya atiri, you are not safe. Na into biaku ibiinyangite. Nteto iria MCAs baraugire na aria barari, mirandi iria yonthe barathiurukire, it is true, ki control of budget, ikiriku, ikirawa ni iri i, ni ithithitue, it is out there, mbeca cia Mumiru iciinyangite. That is the bitter truth. Okay. Tukirikiria, Bwana Kaime, ariria Mumiru uria ututhikirite. Uni tugita Christmas mbere ma nontu gitigerie kiumia kimwe nkwire Merry Christmas na Happy New Year. But having said that, I don't know imbi tukasmairira Christmas iji. When actually tukuga young people batikumba kwewa opportunity i thirikari ya county ya Meru iria ina budget inene, budget ya antu babethi. When we are saying mirandi ni kirikiri, iri kiri report ya control of budget ikionania ni ithithitue na gutibio bithithitie, ni iri i mbeca. When we are saying budget iria ithithitue kinya mwaka muthiru, gutibio twonete biabio. Kinya ugwe wengwa nwije na au uri barabara ciaku uria ikari na bukira wa MTF uria ithithitie. Na au uri nwije cibitari eku uria ikari na mbeca ciitengawa ki department ya health. Na au uri nwije kirasi kia ECD kietha gwikio giakwa, ni nara mpumite inya kiria giatigiri gitithiritwe gitathirikirwe kia thirikari nthiru. We are walking on very murky grounds. Antu betu twite maru na tukere Murungu atiri, kethira Ngai gatwaithurire mutongeria, antu au tuthurira mwathani, Murungu utibia acinda wa ibio, no atethie nthiguru iji yetu ya Meru na nthiguru yetu igakara bwega. Okay. Thank you. Thank you, Bwana Kaime. Kulukira Facebook, nkuona Deno Muteshi ari werire comment, "Our own Senator Kathuri Murungi in supporting games, that shows how he is true senator of Meru." Msalimie sana. Jakim Muthomi akawa, "Good morning. Kethie Mheshimiwa Kaime sana, umwire nitukenete muno ni ngwira senator wa Meru, Kathuri Murungi, kamashinani akurita michetho, kweana ndawa, cibitari, itanda, michethone, sponsoring bills in the Senate. He is the sober